sogot, bere dope holong ate. Saonari nga hela be, ala nga sadari hamu dipadomu Tuhanta marhite pasupasu ate. Hela sidohonon nami, molo boru nami on, anggo angka di ruhut, hurang malo dope on. Ingkon na ajaranmu do da hela da. Jadi ala hurang singkop dope huajari hami on, ro ho baen tong dialap ho. Jadi tanggung jawabmuna ma i. Di hahuranganna i, na marpanganju ma ho hela da di joloan ni ari. Asi do rohamu na manganju do na ganda. Songon i do di ho boru. Molo na sogot didokkon abang uda dison, si Pardede. Pintor songon na las roha nami bangga mambege. Huari baen ho mangajari hita tu angka boru dison. Berarti selama sahat pe dison, pantun do ho nang tu abang uda si Pardede. Jadi alani las rohangku mambege barita boru. Padenggan ma i, tambai ma i muse di tonga-tonga ni keluarga Banjarnahor ate, boru da, burju marsimatua. Molo hubereng parlumpahan ni simatuam on, mura mur, ale mura mulak roham. Songon i do hubereng di on ibotongku. Ingkon malo ho da boru, ndang sae holan tusi tu hela on ate. Nang di bagasan tingki on ro hami mamboan ulos na ganjang sitorop rambu. Asa anggiat ganjang barita ho, gabe ganjang barita horas. Dohonon nami ma songon hata ni situtu. Tangiang nami ma on. Asa anggiat Debata na mangoloi, asa situbu laklak ma situbu singkoru di dolok ni Purbatua. Sai situbuan anak ma hamu tu joloan on situbu boru. Laos donganmuna ma i antong saur matua. Emma tutu. Asi ma roha ni Amanta Debata. Dung dilehon Debata di hamuna hagabeon, di angka ulaonmuna dipasupasu Tuhanta ma. Sai anggiat ma tu dolok hamu dapotan pambaga na lomak, tu toruan hamu dapotan mual na tio. Asa na pinatingkon hujur ma i antong di jolo ni tapian. Ia tusi hamu mangalangka mangula angka ulaonmuna. Tai tusi ma dapotan pansamotan dohot angka parsaoran. Emma tutu. Emma tutu. Sipambatua parlinggoman ni siborok. Amanta Debata silehon tua. Horas rumah tanggamu tu joloan on diparorot. Emma tutu. Pasahaton nami ma ulos hela tu hamuna. Sahat-sahat ni sungkun sahat ma tu bontean tu rondang ni bulan. Sahat hupasahat hami ulos hela tu boru nami dohot hela nami. Sahat ma ampuanmuna panggabean dohot parhorasan. Jala tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Emma tutu. Pande nami, baen hata ni. Dohononmu hata hape. Gabe hurangkum sude. Dohot tugas. Baen ma hata. Hape, ndang sadia dohononku. Cuma ho. Ingot ma poda. Karena di Sambil tenang. Na boi ho parumaen sitiruon di keluarga ni simatuam. I do pangidoanku tu ho inang, unang baen biasmu. Na saleleng on pe rap do ho malomo-lomo. Poda i do i, ala ho. Uda muse. Alai baen ma saonari on nga marhasohotan inang. Ingot ma angka poda. Molo ulaon angka na denggan sian na dapot molo na denggan. Ingot da inang. Ahu pe amang. Helaku ho pe tong dohot songon anakku, alai baen ho do angka dua-dua. Pangkataionmu tetap didekati ho ahu. Sabar do mantong ahu mangkatai. Inang on sahalakna, songon dongan na mangkatai. Sai didongani ho do molo tingki ro si Karitung. Ba, i ma amang, ba, denggan-denggan ma parumatanggaonmu da amang da. Anju ma on, dohot boru on. Jadi hahurangonna, ingot, dokkon. Molo memang imana dokkon masalah, boi do dokkon. Ingot da amang da. Sada ma rohamuna, dos ma rohamuna. Asa gabe rumah tangga sirurung hamu. Jolon-jolon ma. Mauliate ma di Tuhan, sai dipasupasu Tuhan ma hamuna. Sahat ma angka pasupasuna i, angka tulang, songon i nang angka natuatua tu hamu. Sai denggan-denggan ma hamu amang da. On do ganti ni bapa. Marsiajar. Puji syukur dapatan kepada Tuhan. Setelah itu, macam mana tadi dengan mama itu? Baru lelah, lelah itu. Las ma rohangku, ingat-ingat kamu. Nah, itu, alai. Jadi laho pasahathon ulos hela ma hami, baen ma pande nami. Ya, ya, ya. Pos do roha. Ndang songon angka na di na asing an dohot di hata ni ende tu parjuji. Anggo hela ho be, ndang adong boto ho juji. Alai las ma roha nami disi. Torjong ma i ate hela ate di parrohaonmi. Ndang sibuanon on inna tu parjuji, memang ndang parjuji ho. Jadi tu dia do buanonmu, molo adong ulaon di hami hulahula, pangkeonmu ma marhumpas mangadanoti ulaon i. Na manjuji ho do mangulahon adat. Laos manogunogu boru nami on ate. Jadi hupasahat hami ma mandaron asa adong dalan nami marsuru ho ate hela ate. Las ma rohamu, songon on pe mandaron. parhorasan. Emma tutu. Pasahat ma. Tu dia ma muse, amangboru? Tu Simolohon ma, tulang. Simolohon. Simolohon. Simolohon ma pasahat. Bapak ni si David. Simolohon. Ise na manjalo Simolohon nangkin? Jadi songon i ma di bere dison, boru niba ate. Asi parumaen, anju hamu ma, di acara-acara i hamu ate. Tu angka na uli dohot na denggan. Jadi hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambut, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, asa eme sitamba tua ma linggoman ni pinamombok, ia tusi hamu mangalangka, Tuhanta Debata ma tongtong na marroha. Emma tutu. Tu dia ma muse? Tu namboru nami ma, Sihuntiongkang. Sihuntiongkang. Ama ni Putri Lindong. Namboruna ma, namboruna ma. Iya. Oh. Namboruna ma muse. Jadi on ma pala namboruna. Jadi saotik tu patorang asa diboto hamu. Dua do songon pat ni manuk. Tulangku dohot inongku. Jadi holan on do paribanku. Na mabalu on. Ni alak ni Pasaribu. Jadi dua do songon pat ni manuk. Tulangku dohot inongku. Jadi tubu ni tulangku holan on do boru. Pitu baoa, holan on do boru. I do umbahen na pala asa las tangkas ditanda hamu hami, ate. Jadi dohonon ma songon hata ni natuatua, eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do pangalapan tua, horas jala gabe ma hita saluhutna di parorot. Ai dia do parmusik, ndang adong parmusik ai. Baca do hamu ma, tulang. Mate ma, asa ngai pa. Lanjut ma, lanjut. Nah, dison ulos. Abang muda ni helamuna ma. Oh, i do. Oh. Nah, jadi sian hami hulahulamuna, ba tung au pe nuaeng na pasahathon, marhite ulos sadari on, martondong ma hita, ate kan. Jadi hami pe tongtong martangiang tu Tuhanta, anggiat tu angka tingki na laho ro, marhite ulos on, sai dipasahat Debata ma di hamu asi ni roha dohot pasupasu na gok mambahen las rohanta, lumobi di hamu. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa eme sitamba tua parlinggoman ni siborok, Debatanta, Debata sariot, Debata na martua, sai horas ma saluhutna hita di parorot. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat hami ulos on, leleng ma hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean.